Yennefer's suspicions proved true. Ciri had appeared in Skellige. She'd arrived from another world together with a masked mage. She and the mage had fought the Wild Hunt before fleeing through portals that carried them to Velen. There, one trail ended, another began. A good time later, the Wild Hunt had reappeared on Hindarsfjall, meaning Ciri, too, might have returned to Skellige. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะครับพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่59แล้วนะครับสำหรับเกมนี้จากพาร์ทที่แล้วครับผมทำเควสนะครับจนมาถึงที่นี่นะตามร่องรอยยักษ์มานะครับซึ่งฝั่งนี้ใช่ไหมใช่เป็นรอยที่ผมเคยสงสัยนะครับว่ามันคือรอยอะไรนี่ผมเคยมาสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่ผมมาตามหาโอนไปให้ช่างจำได้ไหมได้แผนภาพชุดเกราะด้วยเดี๋ยวถ้าทำเควสทำอะไรเสร็จผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปทำเกาะใหม่อยากได้เกราะอยากได้เกาะใหม่แล้วครับโอเคฝั่งนี้นะนี่ไงซึ่งตอนนั้นผมบอกว่าช่างมันก่อนใช่ปะโอเคนี่ไงและแล้วเราก็หาคำตอบได้ถูกต้องนะครับไปทางนู้นมี2 รอยเหรออันนี้รอยคนอันนั้นรอยยักษ์ผมไปตามรอยยักษ์ก่อนได้ไหมมันทำไมวิ่งแยกกันฮะรอยยักษ์ไปนู่นรอยยักษ์ไปนู่นเลยนะมีอะไรให้ตรวจสอบไหมตรงนี้มีรอยเลือดฮะเกิดอะไรขึ้นครับอยากรู้โอเคเราอย่าไปฝืนเควสครับ ฝืนเขาต้องตามมาทางนี้นะครับจะบอกนะว่าผมเห็นเหมือนมีอะไรจะบอกนะว่าตรงที่เราไปเจอเรือลำใหญ่ๆใช่ปะตามไปก่อนนะครับตามไปก่อนมีกล่องฮะมีกล่องที่นี่เหรอวิ่งไปอีกเหรอโอเคผมเก็บของก่อนนะครับแรกๆของเกมนี่คือเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าฮะตอนนี้ก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับในนี้มีอะไรไหมก็ไม่ได้มันจะไปบรรจุตรงไหนผมอยากรู้ค่ายมีค่ายแล้วก็มีมอนนะนี่ไงซากปรักหักพังวอชตรงไหนตัวฮะมันอยู่ข้างบนแป๊บนึงใช้เวทนี้หล่นไหมไม่หล่นฮะลงมาให้หน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ผมต้องใช้นี่หน้าไม้ว่าไงครับ มันทำไมไม่ลงมามันไม่มันอยู่บนหัวผมอ่ะอุ้ยแหมที่จะลงก็ลงมานะโชว์อีกทีดิขอโชว์อีกหนึ่งอุ้ยมันหล่นไหนฮะคือมันบินวนไปก็วนมาคนนี้เหรอครับเรามาตามหาคนนี้เหรอ Thanks, White One. If not for you, that might have taken me much longer. And I need to see Leif. The bitch has nearly ripped his innards out. And we two are all that's left of my crew. มันโหดนะน่ะ You might not have heard. I'm Hjalmar on Crate. And I'll never forget you helping me in a time of need. Geralt of Rivia. The Geralt of Rivia? Like in the ballad about the sorceress and the witcher. ยังครับอย่ามาแช่งกัน ยังไม่ตายครับ Right? Well, forgive me. Just thought that all happened long ago. My dad used to tell me stories of your adventures. So, what are you doing on Unvik? ถามข้อมูล Your ก่อน crew. นะครับ What happened to them? It all started with a storm. You see, then came the blasted sirens. I had a Hornwall horn to drive them off, but one night it just disappeared. Next morning the giant ambushed us, crushed half my men, hurled Arvid against the rocks, tucked Viggy under his arm. Just four made it here, but I suppose if it had all gone smoothly, would have made for a dreadfully short ballad about our heroic adventures. Seems more doomed ยัง than มีอารมณ์ heroic to me. จะมาแต่งเพลง That's just the gods looking to see what metal we're made of. They'll soon get their answer. Your father sent me. He needs you on Ard-Skellig. Impossible. Dad knows I'll not return till I kill the giant. แน่นอนว่าแกรอต้องอาสานะครับ The fate of all Skellige will be decided on Ard-Skellig. They're getting ready to choose a new king. The fate of Skellig is being decided here. If I accomplish this deed, it'll mean the gods have chosen me to rule. The other claimants are already waiting at Caer Trolda. Seems I must hurry then. Time to face the giant. Coming with? ผมเลือกข้อนี้ก่อนแล้วกัน Right. His wounds need tending. Not what I meant. He's dead. What? Nah, he's just unconscious. Lost a bit of blood, you know. He's dead. Trust me. ตายแล้วนะ Swore he'd sink his blade into the giant's heart. Swore it on the bones of his ancestors. Let's go. มุมกล้อง มีอะไรอ่ะ ตรวจสอบหน่อย Bled สิ to death. เลือดออกจนตายเหรอแกมีอะไรให้เก็บบ้าง นี่ขอเก็บก่อนเดี๋ยวมึงไป เก็บก่อน มีอะไรให้เก็บบ้าง มีอะไรซ่อนไว้ไหม ไม่มีเลยเหรอจัด Hurry now. Pick up the pace. โอเค ไปไปเข้าไปสร้างปรักหักพังฝีมือยักษ์เหรอครับ หรือว่าฝีมือใครครับ Wow, an enormous horse son he is. โอเคเห็นมาแล้ว มันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆผมขอเปลี่ยนเลขแป๊บนึง
นำไปเลยครับ Finally got the bastard. Haven't gotten him yet. ไอ้พวกนั้นอีกแล้วใช่ไหมไอ้เงือกบินได้ต้องเข้าไปที่นี่เหรอมีช่องนิดเดียวนะครับ Herald, help me smash that. We're sure to reach the giant's cave this way. โอ้โหย้ายหินทีละก้อนนี่นะคือตอนแรกอะผมคิดว่าไปใส่ตอนแรกอะผมคิดว่านะผมคิดว่าใช้เวทอะถล่มไปเลยนะแล้วทำไมNPC แล้วมันช้ายังเลยมาต้องให้ผมนำเหรอ Careful now. One odd step and you could wake him. นี่ไงใครอะ Quick, let me out before he wakes. He should be around here somewhere. Wait. Know what they call Viggy? The loon. For good reason too. Best he stay in there till we finish with the giant. What? You out of your bloody mind, Uncrate? I thought he was your comrade. He is. Which is how I know what he's like to do. ปล่อยเหรอคือเขาไม่อยากให้ปล่อยก็ไม่ปล่อย All right. Guess he should stay in the cage then. What? I'll not forget this, Uncrate. You want all the glory to yourself? Let me out right now. อย่าเดินเหยียบหิมะนะครับอย่างดังจะปลุกให้ยักษ์ตื่นโอเคไม่เหยียบหิมะนะยักษ์อยู่ไหนล่ะยักษ์อยู่ตรงโน้นโอเค No closer, he's mine. Right, let me out, quick. ผมต้องมาปล่อยเขาใช่ไหม Thanks, brother. I remember that. Let's get out of here. Right. Just as soon as I kill him. เอาอะไรเจโรต้องช่วยนะจะหนีก็ไม่หนีทำไมไม่หนีล่ะเจโรอุ้ยอุ้ยเจโรอุ้ยโอ้โหคัตซีนฮะเก่งไม่กลัวคัตซีนเป็นไรย่าโอ้ชักดาบเหรอสมอเรือโอ้โหสมอเรือฮะเล่นมั่นใจเอ็มเล่นมั่นใจโดนกระทืบเล็งแต่เราคืออะไรอุ้ยคือจะฆ่าเขาทำไมอะครับ
คัดซีนอย่าแกรอโดนปาดพุงฆ่าเขาเพื่ออะไรอ่ะทำไมถึงต้องฆ่าอุ้ยโอ้สงสารคือความจริงหนีไปก็ได้แล้วนะ Biggie, you daft bastard. อะไรกันอ่ะ Where are the others? Thanks for your help, White Wolf. Geralt the Giant Slayer. I'll make sure the Skald said คือ it in ยักษ์ song. ผิดอะไรฮะทำไมต้องฆ่าครับHjalmar the Giant Slayer sounds better. It was your venture. You deserve the glory. Believe you're right. Let's get out of here. Want to look around some more? In that case, I'll meet you on the beach, near the port. โอเคครับผมนึกว่ายักษ์ตัวใหญ่อะแต่ว่ายักษ์ผิดอะไรอะสงสารเขาว่าอยู่ๆก็ฆ่าเขาน่าสงสาร เป็นสงสารมอนเฉยคือเขาผิดอะไรครับทำไมอยู่ๆถึงต้องฆ่าเขาไล่ล่าไอ้พวกยาวพวกยา เรียกชื่อออกเสียงยากอะแค่นี้หรอที่ว่าต้องตายอะสงสารเนาะสงสารเขาครับบางทีก็ไม่สมควรตายนะคือขึ้นตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมมีชุดเกราะเอาชุดเกราะไปขายโอเคตรงนี้เข้ามาตรงนี้โอเคทางออกแล้วนะครับคือฟันได้ใช่ไหมฟันให้มันโปร่งแล้วเพื่ออะไรครับทำไปเพื่ออะไรอ่ะวิทำไปเพื่ออะไรอ่ะโอเคโอ้โหต้องไปไหนฮะไกลจังอ่ะโอ้คือแถวนี้ไม่มีเควสแล้วใช่ไหมเคก็ลงไปซากปรักหักพังแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับโอเคแต่เดี๋ยวผมคงไปนอกรอบอ่ะไปหาซื้อชุดเกราะนะครับไปตีชุดเกราะดีๆขอฟาร์มแถวนี้หน่อยสิมีอะไรบ้างไม่มีอะไรดีๆบ้างหรอกโอ้ห้องโถงเข้าทางนี้ได้กระดูกคือไหนๆก็มาผมว่ามันต้องมีของดีซ่อนบ้างแหละไม่มีอะไรเลยหรอกอุ๊ยแล้วก็อุปกรณ์บล็อกด้วยนะไปแกรอไม่มีของไม่มีอะไรเลยหมู่บ้านที่พังแล้ว โ
ขอของดีๆได้ไหมครับเหยือกอุ๊ยไม่มีอะไรดีๆให้ฟาร์มเลยฮะผมหวังว่าจะได้แผนภาพหรือว่าชุดเกราะอะไรเจ๋งๆอ่ะไม่มีใช่ไหมครับเห็นอะไรสีแดงๆไม่ใช่บางทีตาผมตาลายwatch ไหนอยู่อยู่ข้างล่างเหรออ๋อนี่ว่าไงหนูจ้าอยู่ใสอยู่ข้างบนได้ลงมาได้จริงก็ลงมาอุ๊ยเก็บอะไรได้ตะปูอยู่ใส watch มารออยู่ตรงไหนอะอยู่ไหนแหละเคไม่ยุ่งแล้วนะแล้วป้ายบอกทางอยู่ไหนเนี่ยรู้สึกว่าเสียเวลาครับเสียเวลาอุ๊ยแต่ว่ามีตะปูให้เจ็บมีอะไรให้ตรวจสอบด้วย Skeleton's been picked clean. กุญแจเก่า There's something next to แผ it. นภาพปริศนามีเควสใหม่ไปว่าไงฮะพูดผีฮะอุ๊ยผีนี่มันลายนะผีนี่มันลายได้ของดีด้วยผีอ่ะมีอะไรตรงไหนที่ไหนอย่างไรฮะซากปรักหักพังที่สมบัติซ่อนเจ้าก็รู้เฮ้ยอย่าบอกนะที่ผมเข้าไปเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่มีที่นี่อีกเหรอนั่นไงบอกแล้วมันต้องมีอะไรของอะไรดีๆมาเลยไม่กลัวปีศาจบินได้ปีศาจบินได้มันเป็นนางเงือกก็พอแล้วนะจะเป็นว่าไงครับว่าไงแป๊บนึงนะมีตรงนู้นอีก1 ตัวตายไหมตายไม่ตายนะมันแค่ล่วงครับอยู่ใส่นี่ไงลงมาได้ไหมอยู่ไหนฮะอุ๊ยอุปกรณ์บล็อกอุ๊ยมาลงมาผมว่ามันน่าจะข้างบนแหละแต่นี้ไม่มีนะครับน่าจะข้างบนนะตรงนี้เหรออ๋อโอเคสำเร็จเควสเรียบร้อยแค่นี้นะครับโอเคแค่นี้เองไอตัวนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะฆ่ายากไอพวกบินไปบินมามันต้องรอให้มันลงมาซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับไปทำเควสของเราดีกว่าไม่ใช่เควสพบเย็นดีต้องเป็นเควสนี้เควสลองมีเควสเดียวเนาะเล่ห์กลแห่งราชา
ก็ลงไปตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าคนละที่กันครับคนละที่กันไปแผนที่เกมนี้มันกว้างวิ่งไปอุ้ยอ๋ออุ้ยมันทางไปไหนเนี่ยโอ้เกือบตายแกรอมันยิ่งขาหักง่ายอยู่นะเนี่ยอุ้ยแต่ทางนี้มันไปไหนเนี่ยโอ้แป๊บนึงเกือบไปอ๋อตัวอะไรอีกล่ะไม่เอาไปแล้วไม่เล่นโอ้โหมาที่เกาะนี้งั้นโอเคได้พอดีนะที่นี่เลยวัดอ่ะโอเคเข้าไปในวังนะครับเปิดประตูยินดีต้อนรับใช่ปะแล้วก็มีช่างทำเกาะอยู่ตรงนี้ด้วย Master Geralt, a guard spotted you from the tower. They said we'd open the gate. Why was it closed? Is that famous Skellige hospitality? Me. 'Tis tradition. After the feast, the Jarls will choose the king, so the doors must remain closed. Only the sons and daughters of Skellige may stay. ผมว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ Krach make an exception just for me. All know what you did for Ceres and Hjalmar. Today, you're one of us. Come. Krakow waits. ผมว่าแปลกๆฮะ How's the mood in there? Calm. Too calm. How's that? We've an adage here in Skellige. At a good feast, meat and blood flow in equal measure. Surely you consider this barbaric on the continent, no? Not sure. Sounds preferable to dull banquets garnished with court intrigue. ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับ I've as much right to it as you do. And I'd expect you to support me, not pinch my allies. If an on crates to wear the crown, it Should be you, because you've got fur growing on your chin, that it? show some of your own, and the Jarls just might listen to you. Want your mug smacked? Remember, I was left standing last time we crossed fists. Yeah? So you'll fight the Vilcards with me? Wonder who'll do better, you or Hjalmar the Giant Slayer? Oh, stop your shite boasting. เอามาโม้ที่นี่เหรอ Hey! God damn it! Bad way to play it out. Think I don't know that? But you saw her, she's so... Why, stubborn, fierce, mule-headed, refuses to listen to anyone. Exactly! ดูแกรอแกหน้าระรื่นยังไงก็ไม่รู้นะครับ Me and Ceres, we're near twins in that regard. Don't see Krach. He talking to the Jarls? No, went to his chambers. To prepare your promised reward, no doubt. If you've a spell witcher, perhaps you'd fancy some fisticuffs with the Vilcards. Loosen up your joints after your journey. Maybe later. Last night was... ผมรู้สึกระแวงอ่ะเอาตรงๆผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าระแวงจริงๆนะครับมีอะไรให้เก็บบ้างไหมเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงนะครับเผื่อมีอะไรดีๆนะเอ้าคัสซีนเฉยใครอะ Greetings, Berna. Feast not to your liking? This is no feast. It's a farmer's market where votes are bought and sold like sheepskins.
Svanrig is not gonna vie for support? Bran's son will not haggle for a crown that is his by right. Far as I know, crown goes to the claimant who gains the most votes. That is the tradition, but not all traditions are good. The Isle's care should be entrusted to a single family. Take it you have a specific ข้อ family มูล in หน่อย mind. นะครับ จะได้ตัดสินใจอะไรถูก Bran was the best king Skellige has seen in centuries. The throne should pass on to Svanrige, his true-born son, and then on to his sons. ถามหน่อยนะค What's รับ wrong with voting for your king? Take a walk, listen, and you'll understand. The claimants already hand out land, promise privileges, titles, favourable judgments. They behave like whores lifting their skirts for every passerby. A king by the grace of votes is no ruler, but a debtor. This must end. We must start by placing Bran's firstborn son on the throne. I hope the Jarls will see the wisdom of it. ไหนขอถามหน่อย Trolda. Tomorrow at daybreak. Enjoy yourself, Master Geralt. เรียกเราว่ามาสเตอร์ด้วยนะครับ May I? You must even. Come. I've been ผม waiting ต้อง for ตัดสิน you. ใจเลือกใช่ไหมเนี่ย So, feast to your liking? Any better than your continental balls? Definitely more to drink. Ah, there is. Rolled all of it out of my cellars. Double meads, triple, Cintrian plum brandy, Mahakimum spirit that burns the mouth like boiling water. Clan on Crate knows the meaning of hospitality. Something ถาม tells หน่อย me นะ there's ครั a บ purpose to your hospitality. Aye, there is. In the Isles, mead and meat stand to gain you as much support as feats accomplished blade in hand. If that's true, you can rest easy about how the vote will turn out. I'll rest easy on the morrow, when the crown rests on one of my children's heads. ต่างคนก็ต่างอยากให้ Feeling torn between Hjalmar and Cerys. You mean do I have a ลูกของตัวเอง favorite? ได้เป็นกษัตริย์นะครับ They're as different as fire and water, but on Crate blood flows in both. ขอตัวนี้หน่อยนะครับ Me. Hjalmar's not too hot-headed to be king. Depends on the kind of king you have in mind. Want one who'll send emissaries, move figurines about a map, calculate the most profitable option? And yes, he's too hot-headed. มันก็ใช่นะ But ขึ้นอยู่ที่ว่า Skellige wants a different ruler. เราต้องการแบบไหน Can't นะ drown Nilfgaard in blood. Sooner jump into a fire than surrender. And that is Hjalmar. If you escalate your attacks, you stand to infuriate Emir. Could regret it someday. In Skellige, we spit on the notion of peace at any cost. ขอถาม The หน่อยนะค Council รับ of Jarls will dare to put a woman on the throne. If you'd asked me some months ago, I'd have laughed in your face. But today I see, and I'm not alone, that Cerys has something as rare on the Isles as a hot summer. Patience. Others act, then think. She's different. She thinks things through, the for, the against. But once she takes action, not a force in the world could stop her. โอเค พูดเกี่ยวกับรางวัลนะครับ Promised me a reward for helping your children. And I aim to keep my word. Here, this bauble's been in the family for generations. I give it to you for helping ของดีเหรอ ensure the line endures. Beautiful craftsmanship. Thanks. I'm the one. อะไรอ่ะ Hear that? Damn it. That must probably started another row. เอ้า That's not Hjalmar. Let's go. เกิดอะไรขึ้นฮะ ไปดู เกิดอะไรเอ่ย
โอ้นั่นไงผมบอกแล้วไม่ชอบมาพากลโอ้โหหมีพี่หมีโอ้โหแกรอแกรออย่าให้มันรอดสูตรแตกสูตรแตกสูตรแตกทีละตัวแกรออ๋อตัวนั้นตายแล้วนี่มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหหมีมาจากไหนฮะคือมันสร้างสถานการณ์ใช่ไหมจะฆ่าพวกที่เป็นกษัตริย์อะว่าที่กษัตริย์ทั้งหลายอะโอเคโอ้โหได้300ฮะยังไงต่อพี่หมีตูดแตกไปแล้วนะผมว่ามันต้องเป็นแผนของใครสักคนน่ะโอ้โหงานเลี้ยงผมว่าผมอยากให้ผู้หญิงเป็นกษัตริย์อะถ้าผมได้เป็นคนเลือกอะนะถ้าผมเป็นคนกำหนดเกมนะครับเอ้า Take my cloak. แกรอช่วยได้ไหม Hold on, son. You'll pull through. A shark grabbed my leg once. Albion. He's dead. Crack! Where'd those bears come from, huh? Answer! Now! Careful how you speak to my dad. Stow your blade, pup, or Crack will lose a son too. You insult me, Lugas, and now you threaten my son. I will not stand for this. Dan, come here. Come on! Put you down like a rabbit. Calm down. Calm down. Enough blood's been spilt. มีคนที่ใจเย็นพออยู่นะ Our sons and brothers. We cannot restore their lives, but we can. We must avenge them. This burden falls upon the host and his offspring. มันต้องเป็นใครสักคนฮะ Find the guilty on Crete. Find and kill them, else your clan will be cursed for 100 generations to come. ผมเข้าข้างผู้หญิงบอกเลยถามหน่อยนะครับมีใครเห็นไหมนะ See how the bears got in? Don't matter. I know where to find the guilty already. Wait! Are you mad? You're gonna kill folk before we've learned what happened. Learn all you want. Meantime, I'll go wash the shame off our clan. Hey, the Jarls aren't listening anymore. Stop playing the hero and think for a second. Our honor's at stake, sis. That can't wait. Are you listening to me? Someone let those bears in. We must know who, and the answer lies somewhere in ผู้ this ชายมันใจ room. ร้อนไปผมช่วยผู้หญิงฮะ You're right, Ceres. I'll help you. Thanks. Fine. See you when I return with the traitors' heads. ผมช่วยผู้หญิงนะ I'll stay here. Someone must see to everything. Summon the healer, hand the fallen over to their families. Wolf, I thank you. เดี๋ยวผมว่าหมาป่า Ever see anything like that? No, and I hope I never will again. Where'd the bears come from? We were all laughing, eating, drinking. ใช่มันจะเอาตอนเมานี่แหละ A massacre. Torrents of blood on the walls. What happened before the massacre? Be precise. Young Lucas bet he could empty a barrel of beer in one go. He climbed on the table, grabbed a pony keg of Centron wheat, and started chugging. His throat bulged like a blowfish, face went red, but he kept drinking. Folks started banging their tankards on the table, shouted, "Lugos, Lugos." Then, from the other side of the room, we heard this roar. We turned in unison as if a coxswain had called. They were there. They were already there. Folks closest to the bears didn't even manage to draw their weapons. They were ripped to แผน shreds. การสังหารที่ดีเลยนะครับ I promise.
ถามซิมีใครตายบ้าง No one นะครับ died. Drogadar, Drakeborn Du, Blueboy Lugos, Yalborn, Ottrig. Take some time, mention them all. But you could name the claimants to the throne who survived in one breath. You, Hjalmar, and Svanrige. What are you saying? Nothing, just yet. ลองดูรอบๆนะครับ We've talked enough. Let's look around. Let me know what you find. I'll speak to the others. Maybe someone saw more than I did. แต่แป๊บหนึ่งนะอย่ากระนั้นเลยขอดูดาบหน่อยซิดาบใหม่ที่ได้มาคือดาบอันไหนอะแป๊บหนึ่งคือดาบอันไหนอะที่ผมได้มาใหม่อะคือมันไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมดาบเหล็กโอเคโอ้โหใบมีดเหมือนใบเลื่อยด้วยนะโอเคสำรวจครับสำรวจ Fang marks, claw marks, broken bones. Hard to say what exactly killed him. สำรวจไปทีละนิด Ottrig. Shit, no more than a kid. อะไรคือเด็กไม่มากเลยสำรวจได้ไหมนี่ไงAll right. What do we have here? หัวBear's head, but the tongue's short, like a human's. Mouth smells of honey liqueur. Mead. And something else. Something earthy. แก้วรอนี่ Bears สุด like ยอด honey เลยนะครับ before it's fermented. Strange. Something under the fur. A tattoo. Shape of a bear paw. แขนขา Old scar. Looks like it was sutured. เป็นคนเหรอ Half man, half bear. นั่นไง Something like a lycanthrope. No full moon, so something else caused the transformation. Maybe something he ate or drank. Mead. Mead with an earthy aroma. Need to check the horns, tankards, and bowls. โอเคนี่โอเค All the horns are empty. ต้องสำรวจดีๆนะครับ Bowl at each table. Mead in this one. And only mead. เอาน้องทำไมไหนบอกว่าจะช่วยพี่หาเขาไปแล้วนะนี่ Here. Mead spiked with some kind of mushroom. And human blood. เป็นยาพิษชนิดหนึ่งเหรอ Ceres, come here. A guard saw what happened. Those weren't bears. They were Men who transform into bears. berserkers. ขอข้อมูลหน่อยครับ Berserkers. The skulls ตอนนี้ meant ผม for กำลัง warriors ตั้งใจ who อ่าน changed นะครับ into animals in the midst of battle. Stuff of fairy tales, legends. But it seems to make sense, right? Almost. We were at a feast, not on a battlefield. Think I know what caused them to transform. The mead they drank. Smell this. Mead spiked with blood. And something else. Thinking it could be a mushroom, but I don't recognize the type. แม้แต่แกรอยัง Few druids know herbs better. ยัง Can't แย hurt ก to ไม่ถูก try. นะครับสำรวจได้ไหมอยากสำรวจเพิ่มอยากได้ข้อมูลเพิ่มไม่ได้แล้วหรอกดตัวเอไม่ได้แล้วนะครับโอเคแต่ก็ยังสำรวจได้นะเนี่ยตรวจสอบสิ So many wounds. No wonder Hjalborn bled to death.
คือผมอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อขาดตกบกพร่องตรงไหนไปอ่ะจะได้วิเคราะห์ไม่ผิดนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ผมตรวจสอบเลยว่า Bodies massacred. Hard to tell who it is. Steingrim, maybe? โอเค Young Lugos. Bears took him by surprise. Didn't have a chance to defend himself. แต่เกี่ยวกับหมีคือสำรวจไม่ได้แล้วนะครับแต่ต้องอะไรไม่ได้เลยอ่ะ Scald's played his last. โอเคแล้วลุงอยู่ไหนอ่ะลุงอยู่ด้านนอกเหรอแป๊บนึงนะลุงอยู่ด้านล่างเหรอนี่อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ Freyr, our mother, may the sea swallow the traitors. Freyr, our lady. Mind if I interrupt? Already have? What is it? Someone spiked one of the mead barrels with blood and something else. An herb or a mushroom. Sarah said, Give me the horn. นั่นไงลุงน่าจะรู้นะ I know the smell. A mushroom. Mardrome. ถามหน่อยนะครับ Mardrome related in any way to berserkers? Aye, but only in the tales told to children as they are put to sleep on cold winter nights. Warriors who ate Mardrome were said to transform into beasts when consumed by battle rage, but as I said, it's only... Only a legend, I know. Still, I find it easier to believe than some story about bears appearing out of nowhere. ชมหน่อยเผื่อ Ceres wasn't lying. เผื่อจะหลงคลมนะครับ Fungi. I do. Especially those which affect the mind, soothe it, summon waking dreams. Odalric suffered for years. I tried to help him in various ways, initially with prayer, then with poppy milk. But he's done with that now, right? It's not that simple. But we'll wean him off it yet. Mardrome. Never heard of it. You have another name for it on the continent. Psilocybe, I believe. All right. Peasants eat it to soothe pain. Udalric tried it too, but only a few times. In larger doses, the mushroom causes visions, nightmares. Yes. ไม่รู้ว่า the ใคร last thing กลายร่าง needed ไปบ้าง more of. นะครับ Thanks for your help. Blood and Mardrome. The taste of human flesh and a substance that triggers visions. That well could have caused the rage. Maybe even the transformation. Maybe. Hard to believe someone spiked the mead here in the hall, though, in front of all those witnesses. You're right. I helped prepare for the feast. I'd have noticed. Might เออ have คิดสิ happened before they brought the drink upstairs. In the cellars, maybe. Come on, we could find some clues there. อ๋อฮะไปนำเลยครับนำเลยจะที่ให้นำไม่นำไปจะที่ไม่ให้นำเนี่ยโหไปเลยข้างนอกก็หนาวแล้วนะ We must find the traitors quickly. Elsewise, the warriors will take matters into their own hands. Castle's a buzz already. Think they'd attack Croc openly? My father or each other. All in the finest Skellige tradition. Haven't had a good civil war in ages. ผมว่านะคือถ้าเราช่วยใครนะคนนั้นจะได้เป็นใช่ปะน่าจะนะไปทางไหนครับไปทางนี้เหรอ Knew there'd be trouble. It was all too calm. Funny. Arnvold said the same. For a feast to be any good, mead's gotta flow, but so does blood. I'd say he got his wish. มันมีหลายซอกหลายซอยดีนะครับชอบจังเลยอ่ะ I really hope Hjalmar's doing something useful, not just looking for a fight. Relax. Your brother's impetuous, not stupid. Okay. We keep the poison at the cellar's other end down below. Come, I'll show you.
ไปครับไป The stench! Is that vodka? Mahakaman spirit. Someone ruined several barrels of the finest. Right behind you. ผมต้องสำรวจใช่ปะผมต้องสำรวจที่นี่นะครับนี่เจอแล้ว1ตรวจสอบครับ This mead's clean. สะอาดโอเคอ๋อมันมีหลายถังให้สำรวจนะครับ Nothing here either. ตรงนี้ล่ะ Blood and mushrooms. Think we can find out where this barrel came from? Looks different. What the? อะไรเอ่ยโอ้โห The spirit! But they're too heavy. โอ้โหแกรอ Don't intend to. Quick. ไปโอเค God, we might have been burned alive. Somebody's damn desperate to bring our นี่ investigation to ไม่ a ต้อง quick กลัว end. ที่มีคบเพลิงเนาะอ๋อถ้าเราวิ่งมันก็จะวิ่งตามไปด้วยกันกับเรานะครับ Place of power. แป๊บนึงสการะแป๊บหนึ่งนะครับเอ๊ได้ ability ปีหนึ่งได้ไม้เมืองทอยเหรอเห็ดผมมีอย่างเยอะอะยัง When I get my hands on that pyromaniac. Let's think. They had to use the entrance we used. Maybe they left some prints behind. Maybe. When the door slammed shut and the fire broke out, did you hear a bottle shatter too? No. โอ้โหแกรอ But I've หู no ดีมาก witcher senses at my disposal. You must hear the hair growing on my head. ประชดทำไม Not เนี่ย to eavesdrop. Anyway, entrance is worth checking. Come on. เก็บแกรอไปวิ่งไปวิ่งนำเลยฮะอ๋อนี่ไง Someone walked through the mead. เดินผ่านเหล้าด้วยอ๋อนี่ไงนี่เดี๋ยวรอตามไปมีรอยเท้าฮะมีรอยเท้าเมื่อกี้ผมเห็นอะไรอ่ะนี่ตร Trail วจ breaks สอบ off. Need to find another clue nearby. Something else to follow. Was in a hurry. What's this? Piece of cloth. No. It can't be. What is it? Arnvald's tunic. Only he wears this kind. Sure about that? Saw him in the main hall with the servants. Let's go. โอเคไปเจอตัวแล้วไปเจอตัวแล้ว Look, it's him. Grab a horse. We'll chase him down. โอ้โหผมต้องตามไป Arnvald, ไปฮะ stop, โอ้ damn it. Doubt he'll listen. When I get my hands on him. You don't stand a chance. We'll see about that. ทันไหมเนี่ยทันไหมแกรอขวางไว้ครับขวางไว้ Come on, Roach. อุ้ยไม่ทันอ่ะแป๊บนึงโรส Shit, he's fast. แป๊บนึงโรสมันไปไกลแล้วไปไกลมากโรสแล้วมันจุกด้วยนะจุกเป็นด้วย
โอเค Why'd you betray them? Talk or I'll finish what I started. อ๋อไอ้คนนี้เหรอ No uncreate should ever sit on Skellige's throne. I know you better than others do. You're hot-headed, irresponsible. Skellige needs stability, a strong king. Not the kind a band of drunken yarns will choose. Curious. Never heard you voice that idea, but I do know one who never stops saying it. It's Bernard Bran, isn't it? You were never a good liar, Arnvald. ถามหน่อยนะครับ ขอแรงจูงใจหน่อย Obvious. She schemed this up to get rid of the other claimants, slander our clan in the process. If she succeeded, Svanrigga would have been left, the only claimant to Skellige's throne. ต้องการหลักฐาน We นะ need ครับ proof. Your word against Berna's, that's not enough. Arnvald, help us, and I'll ask my dad to grant you an honourable death. I'll insist. โหมอบความตายเหรอ Instructions. How to poison the mead. But she never signed them. There's no seal. Will that be enough? It'll have to be. We shouldn't delay. Time to gather the Jarls. มันจะสำเร็จไหมเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะโอ้มาอยู่ตรงนี้กันหรอ I've assembled the Jarls in council as you demanded, Ceres on Crete. You claim to know who's behind the slaughter at 𝑘bank. Speak then. The blood of Skellige's sons and daughters. Whose hands does it stain? Bernard Bran's. อ้าว The lass is mad. Do you think anyone will believe you? You had them serve poison mead to the คือ berserkers. เธอก็อยากให้ลูกของเธอขึ้นครองนะครับ The servants of 𝑘bank are not mine to command. 'Twas your father who called for the feast, who assembled the guests. There's reason in these words. Have you any proof to confirm your accusation? I've better. I've a witness. Arnvald. นี่ไงฮะ มาแล้วนะ Ceres speaks true. Bernard commanded me to poison the maid. When Ceres and the Witcher descended into the cellars. You betrayed us. The clan that took you in. Good man. He's a servant to Uncreate, a lackey. He will say what they command him to say. He would lie for them even were he to pay for it with his head. แผนการที่ยืดหยุ่น Arnvald has served at 𝑘bank ever since I remember. Oily, like a dog. I can vouch for Ceres. She's telling the truth. You, yet another Uncreate lackey. โอ้ลูกไล่ Ceres เลยเหรอ entice you to cooperate. I can แหม imagine. ดูถูกไปกันแล้วดูถูกกันเกินไปแล้วนะเจ๊ What did you say? Calm yourselves. เจ๊มันดู After ถูก what กัน I เกิน saw ไป on นะครับ Speaker Rock, I trust the Witcher more than I do you. You've นั่น that เห็นไหม right. But it's no proof of my guilt. ยังมีหลักฐานอีกชิ้นนะครับ Got one more piece of evidence. A letter from Bernard to Arnvald, instructing him how to spike the mead. It lacks my signature. It lacks my seal. But perfume soaked through the parchment. A very strong scent, you know. โอเค แต่นางก็ระมัดระวังตัวเองนะครับ Is this your brief, lass? Is this what you call evidence of my supposed treason? Don't make me laugh. ข้างหลังคือลูกเขาใช่ไหม 'Tis all precious little proof of her wrongdoing. Alas, your brother Hjalmar also has not presented anything that could clear your family's name. เหลือทางออก But ทาง one เดียวเหรอ path left to us. Holger, Lugos, it's time we quit this damn castle. Come, we must decide what punishment Clan Uncreate will face. โอ้โหเถียงหน่อย You're making a big mistake. Silence, wanderer. ถึงผมเป็นคนนอกแต่ว่า ผมก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่านะ The hall before the feast. Why? Son, not now. Why did you do it?
How did you know? How? นั่นไงลูกของเขาStand silent. คือลูกของเขาก็ยังมีแบบจิตใต้สำนึกที่ดีนะครับ But you must give credence to a son who accuses his own mother. The massacre was her doing. She shamed herself, me, the family. อย่านะอย่ากระโดดลงไปนะ Svanrika, ขอร้อง I did it for you. Only for you. You admit to this deed. นั่นไงยอมรับแล้วนะครับ As the eldest of the Jarls, I แต่ลูก cleanse เขา the ก็ name of จิตใจดีนะครับ สมควรได้เป็นกษัตริย์เหมือนกันแหละ And you, Bran, I sentence to death. You will be chained to a rock to perish of hunger and thirst, and sea fowl will peck apart your remains. แต่ก็สงสารลูกของเขาเหมือนกันน่ะลูกของเขาเป็นคนดีนะน่ะ When I had a lust for power, I knew this, but so strong as to commit such a crime. What about Svanrika? What's his fate? He'll lose his home, his name, his honor. He'll choose exile or death. โอ้ให้อภัยเขาเถอะ But enough. Whatever comes, we must endure. I thank you, Geralt. ให้อภัยเขาเถอะเขาก็จิตใจดีนะ Again. I'll not take any more of this modesty. คือ This is a land of ลงโทษ heroes. แค่แม่เขาก็พออ่ะ This reminds you of that. น่าสงสาร And now, คือ I was right for ถ้าเขาไม่ getting สารภาพออกมา for the แม่เขา Jarl's ก็ไม่ council. Time to pick a king. ไม่เปิดเผ What ย do you ความจริง think? นะครับ We'll get the nod. Come with me. See for yourself. All may listen to our deliberations. อ่ะด้วยความยินดี I นะ do ครับ have a horse in the race. Can't refuse, to be honest. As I thought. Well, let's go. คือสงสารน่ะลูกเขาเป็นคนดีนะผมช่วยลูกเขาได้ไหมหรือว่าเหมือนเควสแรกๆอ่ะเควสคนไปเผาลงตีเหล็กอ่ะคือเป็นความจริงที่โหดร้ายอ่ะ We're just in time. They've already started. ใครได้เป็นครับ Weren't long ago, we gave King Bran back to the sea. Today, our mourning ends. Today, by the grace of the gods and the clans, a new ruler takes the crown. นั่นไง Let us swear her fealty. ผมว่าผู้หญิงคนนี้เขาสมควรได้นะแต่ว่าให้อภัยลูกเขาเถอะเนาะที่สงสารเขาอ่ะคือเขายอมสารภาพเลยนะ I know some would see another in my place. I thank those who stood at my side. Here, beneath the sacred oak, I pledge to be a good queen to the ones and the others. I want peace and prosperity to reign in Skellige. And I count ทำให้ดีนะน้องนะพี่อุตส่าห์ช่วยนะ help me fulfill that dream. อ้าวไม่พอใจฮะอะไรเอ่ยเสียงอะไรอ่ะพี่ชายก็ยอมรับนะครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคงั้นสำหรับพาร์ทนี้เดี๋ยวผมขอตัดพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมด้วยนะครับแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมได้ทำแป๊บหนึ่งนะเสียงดังจังเลยอ่ะไปอยู่ตรงไหนได้ครับเสียงดังsorry แป๊บนึงครับแป๊บนึงเสียงดังจังเลยเสียงดังโอเคมาแถวนี้น่าจะโอเคไกลมาแล้วนะครับเมื่อกี้เสียงดังมากเลยอ่ะผมท
ห้อง Discord ไว้นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะโอเคนะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะข้อติชมนะครับหรือว่าเทคนิคการเล่นเกมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ